nous avons la première Bamboo Train Station, la station de Bamboo Train originale à l'époque, qui existe encore, mais qui sert de recueil actuellement pour les personnes sans abri. Alors, ce petit train, c'est très simple. C'est une plateforme faite de tiges de bambou avec des essieux comme ça qui vont directement sur le rail. Pour transporter les villageois, les Cambodgiens, on n'utilise pas de petits tapis ni de coussins et ils peuvent être jusqu'à 15. Pour les touristes, on est maximum 5. On a le confort du petit coussin et du petit tapis de bambou. Alors, nous partons faire une aventure en Bamboo Train. Petit moyen de transport sur voie ferrée était utilisé au départ pour les personnes qui entretenaient les rails de chemin de fer. Au départ, les employés des chemins de fer n'avaient pas de moteur. Ils utilisaient des grands bouts de bambou pour faire avancer le petit véhicule. Mais par la suite, après la guerre civile, les habitants des villages ont ramassé des morceaux de tanks des ennemis, ont mis une plateforme en bambou avec un petit moteur pour utiliser les chemins de fer, les rails de chemin de fer qui étaient encore utilisables. La façon dont ça fonctionne pour les conducteurs, c'est une famille par jour et alterne de famille. Pour pouvoir donner à la chance à tout le monde d'utiliser le Bamboo Train. This way! Mais que fait-on quand on rencontre un autre train? Regardez bien. Alors les préposés enlèvent un des trains, des rails, le placent sur le côté. Voilà, comme ça. Pourquoi pas enlever les roues? Eh oui, on enlève les roues. Et nous, on continue, comme ça. Et les autres touristes embarquent par la suite dans leur train. Alors, il y a des touristes d'autres provinces qui viennent faire du Bamboo Train parce que c'est vraiment unique ici à la province de Parambak. Alors, comme vous avez vu, le train vient de passer et le train, c'est 2 fois par jour. Alors, à ce moment-là, la compagnie de train appelle
la famille qui s'occupe du Bamboo Train et ils arrêtent, disons, de se promener en petit train de bambou le temps que passe le véritable train. Alors, c'était très amusant et on a été vraiment rapide, plus rapide qu'on pensait. On peut aller jusqu'à 30 km. Mais avec l'effet des rails, ça fait un massage pour le dos, tout ça, tout inclus. Alors, avec le développement des voies ferrées ici au Cambodge, ce n'est pas impossible qu'un jour, ce petit moyen de transport très typique, actuellement touristique, mais aussi utile pour aller de la ville de Battambang au petit village, c'est pas impossible que ça disparaisse. Mais pour l'instant, on en a profité et c'est vraiment pas cher et ça vaut la peine.